Biniam is on the show. ቢኒ። Great job, man. ኣታ ሓበን ሃገር፣ ሓበን ሃገር። ቢኒ፣ ኣበይ ኣለኻ? ንዓ ናባይ። ንዓ ቢነይ፣ ንዓ። ንዓ ኣንበሳው። እየን ሓሊፈን ጓለይ። ቢኒ፣ ንዓ ዝወደይ። ንዓ ደኣ በዚ። ንዓ፣ ንዓ። ንዓ፣ ንዓ ዝወደይ፣ ንዓ። በሳ ረያ። ቢንያም ኣብ መድረኽ ኣሎ። ጸሊም ነብሪ ኣቲኩም ኣሎ። ጸሊም ነብሪ መጺኩም ኣሎ። ከማኻ ዝበሉ ከዓ ብዙሓት ክስዕቡ እዮም። ያ። ሎሚ ዘይከተተ ዳርጋ ዝሞተ። One, two, one, two። እሞ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ቢንያም መጺና ኣሎ። ሰላማት ይብል ኣሎ። ቢኒ፣ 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 ቢኒ። ኣንበሳ፣ ኣንበሳ፣ ኣንበሳ። Give me a hug, man. This is ቢኒ፣ ቢኒ ግርማይ። ኣንበሳ፣ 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 ኣንበሳ። ኣጆኻ። ኮሪዕና ኢና ባኻ። ቢኒ። Here you have it. That's it. ካብዚ ዓቢ ክስታይ የለን። ሕጂ ናብ ደገፍቲ እንዲኻ ሓልፍ። እንካ ዝዓርኪ ኣእትዋ እሞ። ሕጂ ሽምካ ካበይ መጺኻ ኢኻ ትነግረኒ። ኔክስት ናባኻ እያ። ኦራይት። እሞ ኣብዚ ከም እትሪእዎ ዘለኹም ምስ ደገፍቲ ካብ ዝተፈላለየ ናይ ኣውሮፓ መጺኦም ንቢኒ ኣጆኻ ክንብሎ፣ including myself ማለት እዩ። ሕጂ ኣለዉ ሓደ ክልተ ጋንታ ዝኾኑ ኣለዉ ኣብዚ። እሞ ክቡር ሓው፣ ሽምካ፣ መጀመርታ ሽምካ፣ ካበይ መጺኻ፣ ብዛዕባ ናይ ቢንያም ዓወት ከመይ ይስምዓካ? ብምርኻብና ምዝራብና ማለት እዩ። ሽመይ ፊልሞ ይበሃል፣ ካብ ጀርመን እየ መፂአ። ሓንሳብ ድምፂ ክስታይ ክፊናት። One, two, one, two። ኦኬ፣ ድምፂ ክስታይ ኮይና ፀኒሓ። እሞ ሽምካን ካበይ ከም ዝመፃኻን እዛ ናይ ቢንያም ዓወት ከመይ ተቐቢልካዮ? ያ፣ ብመጀመርያ እንኳዕ ሓጎሰና ሰላም፣ እንኳዕ ነፃ ረኸበና። ሽመይ ፊልሞ ይበሃል። ኣብ ጀርመን ኣበይ ከተማ ትነብር ኣብ ጀርመን? ናይስ፣ ናይስ። ብፆት ጀምዓ ኮይና። እዋ። ብዛዕባ እዚ በቃ ሆ ክንብል፣ ድኻምና ከይፀብፀብና በቃ ኩልና ሆ እንዳበልና ማል ኣቲና ማለት እዩ። ናይስ። ከምኡ ከዓ ካብቲ መበገሲ ክሳብ መፈፀምታ ክነብፅሐና ንሞናኮ። ራይት። ኣነ እውን ካብ ኒስ እየ መፅየ። እሞ እዚ ዓወት በቃ መግለፂ እውን የለን። ንህዝቢ ኤርትራ ክተመሓላልፎ ትደሊ? ንዓይ ደልዮም? ኦኬ። ንህዝቢ ኤርትራ ኣነ ኦኬ፣ ሓንሳብ በል። ደሓን ክምለሰካ እየ። ክምለሰካ እየ። ክቡር ሓው። Thank you, thank you, thank you. How you doing? Good. How are you doing? Doing good, doing good, doing good. What's up? We're live. What were we live on? My show, ጥዑም show. Yeah? Yeah. Okay, you want to be on my show now? Yeah, bring it on, bring it on. So you can put this, you can ask me, and then I can put whatever you want. Okay. So I'll have a microphone as well, yeah? Yeah, yeah. ኣይወዳእናን። You wanna have mine? I'll hold it. Yeah. Oh, mine is on you. ድምፂ ይብሉ ኣለዉ፣ ጥዑም ድምፂ ይብሉ ኣለዉ። እሞ ድምፂ የለን ይብሉኻ ኣለዉ። One, two, one, two, one, two. ናተይ ኣሎ። No, I can see. ሕጂ ኸ መፂኩም? ድምፂ ኣሎ ዶ ሕጂ ኸ? All right. ያ፣ ሚት ኣሎ ይብሉኻ ኣለዉ። Okay, I'm just You broke it. No, no. One, two. የርእየኒ ኣሎ እዚ። ድምፂ የለን። ድምፂ የለን ይብሉ ኣለዉ። ፅቡቅ ኣሎ ኢሎም ሕጂ። ፅቡቅ ኣሎ ኢሎም። Okay, so one more. Yes. Cool. So we're just sitting in from that side, taking pictures of all the fans. Is this what makes it special? Yeah, I mean, we need to appreciate this. I came all the way from Canada. Yeah, from Toronto, Canada. Just for him. So he gotta pay 10 minutes for me. So, I mean, all these guys came from Sweden, Germany, Beijing, you name it. So, no, no, no. Switzerland. There is more. What does the other network What does this mean? Cycling. Huge. He's not Never, like, we had two guys participate in 2006. Daniel Teklehaimanot. So Daniel was won one stage, the King of Mountain, but he didn't, like, during all these stages, so he stopped taking part. And Merhawi did. So, but now, De toute façon, là, je vais aller à l'arrivée, je pense que ce sera avant quand il va arriver. Tout à l'heure. Je lui envoie la vidéo, il m'a dit de lui envoyer Skoda. Skoda, voilà. Skoda. Skoda sponsor the green jersey, obviously. So Oh, yeah? Biniam is a big fan. Yeah. All right. So a few days ago, I saw a video from a race on Twitter from a race in Eritrea. There was hundreds, maybe even thousands of people. Right. Do you think now we will see more cyclists coming from Eritrea and more cyclists from Africa as a result of Biniam's success? Right, right. That's where all starts. Yes. So you will see a lot of people. Now it's a role model. Everybody, every kid in Eritrea, even in Kenya, they start bike, like, so you will see a lot of them. So, I mean, I grew up poor. I couldn't buy racing cycle. I have a cycle, but so the diaspora, my community, and anybody can sponsor, like, help them out. Yes. Just, if you don't have resources, it's not that easy, right? So you will see a lot of people. There's a one day race, you'll see around 120 day. So you will see a lot of people, a lot of Biniam. Yes. I mean, so as a journalist, what we need, we just need a platform. I'll give you my number. Manager. Want to know anything about Eritrea? Then any questions? Martinelli. But you will see, guarantee. No? And it just happens when the Italians colonized Eritrea 100 years ago. It all started from the Italians. They are not far from here, right? Thank the Italians. Oh, yeah, that's a good thing they taught us. And it eat pasta and pasta Alfredo and how to cook. I mean, so the good side out of Puntland, that's how I understand it. So you see a lot of Kenyan, I guarantee you. Did I answer your questions? That's fantastic. Thank you so much. All right, thank you. Thank you so much. Thank you. All right. I appreciate you, man. Yeah, you too. Good to see you. Show, yeah. Yeah. All right. Nice meeting you. Take care. Take care. All right. Thank you. Yeah, yeah. Thank you. Thank you. Okay. ንሳቶም ስለ ዝደለዩ። እንታይ እዮም ድምፂ ይስማዕ እዩ ጋዕ 10 ግዜ። እታ እንግሊሽ ደበርቲዓ። እሞ ኣብዚ ርኢኻ ጽቡቕ እዩ ደርእየን ዘሎ። ገሊኦም ይሰማዕ ኣለና ብሉ፣ ገሊኦም ኣይሰማዕ ኣለና ብሉ። One, two, one, two. እስኪ ሓደ ሓደ ግበሩለይ። ኣይስማዓኒ ትብሉ? I don't know. I don't understand. ርእየ ዘለኹ። እስኪ ሓደ ሓደ ግበሩ። ጽቡቕ ኣሎ ብሉ። እሞ እቶ ኣይስማዓኒ ድብሉ ሲ? ዚዳን። What the hell is wrong with you? ዚዳን ርኢኻ? ምን? I'm gonna kick you out of this show, man. ድምፂ የለን እንዲ ድብል ዘሎ። ቀይሕ ኣርኢ ኣለኹ ዚዳን። Alright. እሞ brother፣ እሳቶም ስለ ዝመፁ እዮም ምቕሬታ ኣብ መንጎ ክስታይ ገይረካ። So፣ ካብ ጀርመን ከም ዝመጻኻ፣ ሓጎስካ ትገልጽ ነርካ፣ ግን ሓደ ሓደ። Thank you፣ ኤዱ ሓፍተይ። Thank you, thank you። ርኢኻ? ኣላ ሳክ ዘይረብሑ እዮም። እሞ ያው ኩሉ ገሊጽካዮ ኢኻ። ንህዝቢ ኤርትራ ተመሓላልፎ። ቢኒ፣ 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 ቢኒ። ዮሃና እንድዩ? ሕጂ ካባኻ ክወጽእ እየ ዝደልዮ። ዮሃና ክትብል ከለኻስ ካባኻ ክወጽእ እየ ዝደልዮ። ብሓፈሻ እኮ ሓጎስና ዮሃና በቃ እንታይ እሞ ካብዚ That's it. ነቶም ተሪፎም ዘለዉ ንኣሽቱ ከም ቢኒ Right, right. ብዙሓት ሓያላት ኣለዉ። Right. ብዙሓት ንፉዓት ከምኡ በቃ። ቲሸርትኻ ግበራ እሞ ንስኻ፣ you are next. እሞ brother። Thank you. Thank you so much, man. Thank you. እንኳዕ ሓጎሰና። ኣብዚኣ ከነሕልፈሉ። እትዋ እሞ። ከመይ ጌርካ ናባይ ኣምጺኻ? ፍረንች፣ ፍረንች። ንዓ፣ ንዓ መርሃ፣ ዮሴፋ። ሓግዘኒ ከዚ። ኣብ ግበረሉ። ንመን? Right, right. I will do that. I will do that. I will do that. Next. ከምዚኣ ኢኻ ትገብራ። እዚኣ። ና፣ ና፣ እቶ፣ እቶ። መርሓባ። ቤላ ኣላ። It's okay. Brother፣ ከመይ ኣለኻ? ብመጀመርታ፣ ኢንተርቪው ምስ በልኩኻ ካብ ሕራይ ስለ ዝበልካኒ የመስግነካ ማለት እዩ። እሞ ሽምካ ካበይ መጺኻ? ኣነ ሽመይ በረኸት ኣብርሃም ይበሃል። ካብ ጀርመን እየ መጺአ። ካብ ፍራንክፈርት ኒውቦርግ ይበሃል ዓዲ። Right. ያ፣ ኢልና ተኣኪብና መጺና ማለት እዩ። እዚ ናይ ቢኒ፣ ዋላ ሓንቲ ኣነ በቃ ብታሕጓስ ዋላ ሓንቲ ዝገብሮ የለን። በቃ። ያ። ዋላ ሓንቲ። ትማሊ ኢና መጺና ኣብ ኒስ ሓዲርና። እታ ካብዚ ከነበግሶ እዚኣ ኣበጊስናያ ሪኢኻ ኢኻ መጺና። ካብዚኣ ኣበጊስናያ ኢኻ ናብ ዓንቂ እታ ናይ መወዳእታ እያ መጨረሻ ሓጎስና። ኩሉ ህዝቢ ኣብኣ ኮይና ናይ ኩሉ ህዝቢ ኤርትራ ወኪል ኮይና። Sorry. እንኳዕ ሓጎሰኩም። መወዳእታና እሳ። ብራቮ፣ ብራቮ። Thank you ዝዓርከይ። ብራቮ፣ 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 ብራቮ። ንዓ ነዛ ሓፍትና ኸዓ። ድግፉ ኣብ ክንደይ ሃገራት ይመጽእ? ክብርቲ ሓፍተይ፣ ከመይ ይስምዓኪ ክብለኪ? ኣቤን እሞ እዚኣ ክትገብረልካ። She's very famous in Switzerland. From Geneva to እሞ Zurich. From Geneva to Zurich. ብሽኮትኻ ብላዕ ትብለካ ኣላ። ብሽኮት። እዋ፣ እዋ። ውድ-፣ ኣንበሲት፣ ኣንበሲት። Et ça claque trois étapes. ኣነ እቲ ሜካፕ ከባቢ ኢንተርቪው ተግብር ከላ ሜካፕ። እሞ ክብርቲ ሓፍተይ፣ ብመጀመርታ ከመስግነኪ እፈቱ። ሕጂ ካበይ ከም ዝመጻኺ ስንክን ክትገልጽ እሞ ናይ ቢንያም ዓወት ብኸመይ ከተስተማቕርዮ ዘለኺ? ክገልጾ ኮይነ ቢንያም ተቓላሳይ እዩ። ቢንያም ጅግና እዩ። ቢንያም ኣንበሳ እዩ። ወላ ሓደ ቃላት ክግለጽ ኣይክእልን። የባላሽወሉ። ጅግና ኣንበሳ። ራይ፣ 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 ራይ። እሞ በዚ ኣጋጣሚ ንህዝቢ ኤርትራ ክትብልዮ እንታይ እዩ? ዮሃና ኢኺ ትብሊ፣ ካልእ የለን፣ ግን ካባኺ ክሰምዖ ስለ ዝደለኹ እየ። ኤርትራ ብዙሕ ዓይነት፣ ብዙሕ ዓይነት ዘሎ። ኣብዚ ዓወት እዚ ኤርትራ ጥራይ ኣፍሪቃ፣ ኣብ ዓለም መፂኡ ከምዚ ዓይነት ኣሜን፣ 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 ኣሜን። እሞ ብጣዕሚ እየ ደመስግነኪ። ክንደይ ቢንያም ኣፍሪና ከም ነብል ከኣ። ብዙሓት ቢንያም ክነፍሪ የድላ፣ ብዙሓት። ራይ፣ ራይ፣ ራይ። ኣጆኹም፣ ኣጆኹም፣ ከማኡ ዘለኹም ከኣ ብዙሓት ቢንያም ኩንኩም። እዛ ባንዴራ እዚኣ ትሪእዋ ዘለኹም ኣብ ሙሉእ ዓለም ከተንበልብል ከም ትገብርዋ። Yes, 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 sister. Thank you, thank you. Thank you. ብጣዕሚ እየ ደመስግነኪ። እሞ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ደገፍቲ ቢኒ ከኣ ርኢኹሞ መጺኡ ግዜ ሂብና።